Ke baphulaphuli, namhlanje sithetha nabo bathi ndincamile mna, ncamile ngoku, nalo mthandazo ingathi awusebenzi ngoba kunini ndithandaza. Sithetha nabo namhlanje. Siza kuni ke ngonje. Yathi ndibona ilifu, ndibona kwathi ngesesixhenxe ndibona ilifu elingangesandla somntu. Mphulaphuli, iyeza mani isayini. Uthandazile nje, uthandazile, isayini yona iyeza mani. Linda kancikane mani, linda kancikane mani. Kutheni ungena?